Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube Apotek Sinar Sehat. Di video kali ini saya akan membahas mengenai obat batuk. Contohnya di sini saya akan membahas obat batuk yang bisa mengeluarkan dahak sebagai mukolitik. Nah, di sini contohnya adalah obat Epexol yang isinya atau kandungannya adalah Ambroxol 30 mg. Jadi dosisnya itu Ambroxolnya 30 mg. Tetapi yang sebetulnya Epexol ini merupakan obat paten ya teman-teman. Kalau Ambroxol itu adalah kandungannya biasanya ada yang namanya obat generik, nah itu namanya Ambroxol. Tetapi kalau obat patennya itu namanya Epexol. Ada juga yang mukos juga ada. Nah, semua itu tergantung dari pabriknya yang memberikan nama pada masing-masing obat tersebut. Tetapi kandungan dan khasiatnya sama. Nah, sebetulnya obat Epexol atau mukos atau Ambroxol ini apa sih? Nah, obat mukos, Ambroxol ataupun Epexol ini merupakan agen mukolitik yang bekerja dengan cara meningkatkan sekresi saluran pernapasan. Jadi, dia bekerja pada saluran pernapasan dengan meningkatkan produksi surfaktan paru dan merangsang aktivitas silia dan menghasilkan peningkatan pembersihan mukosiliar serta peningkatan sekresi cairan yang memfasilitasi pengeluaran dan meredakan batuk. Jadi misalnya untuk teman-teman yang mengalami masalah pada pernapasan, biasanya kalau batuk itu kan ada keluar dahak, ada dahaknya ya teman-teman, atau lendir. Nah, itu obat untuk mengeluarkan dahak tersebut itu namanya obatnya Ambroxol ataupun Epexol ataupun mukos. Mungkin di luaran itu banyak sekali nama-namanya, nama merek dagangnya, itu tergantung dari pabriknya ya teman-teman menamakan merek dagangnya apa. Tapi yang saya bahas di sini 3 macam yang kandungannya sama, Epexol, Ambroxol ataupun mukos. Jadi misalnya teman-teman nih biasa menggunakan Epexol, kemudian ternyata di apotek habis, kemudian diberikan oleh apoteker ataupun pelayan yang ada di apotek, misalnya Ambroxol, itu sebetulnya sama saja teman-teman. Tapi nama yang mengeluarkan itu yang berbeda sehingga namanya bisa berbeda-beda. Nah, obat ini digunakan sebagai sekretolitik dan pada gangguan saluran nafas akut dan kronis. Jadi meskipun misalnya teman-teman nih punya batuk yang lama, maksudnya kronis itu udah lama atau udah lumayan parah ataupun yang akut, itu bisa menggunakan Ambroxol ini. Khususnya pada aksesarbasi bronkitis kronis dan bronkitis asmatik dan asma bronkial. Jadi Ambroxol ini bisa digunakan untuk penderita yang mempunyai riwayat asma ataupun bronkitis. Kemudian komposisi dari Ambroxol ataupun Epexol atau mukos ini seperti yang tadi saya pertama sebutkan bahwa komposisinya itu adalah 30 mg. Jadi kandungan dari obat tersebut adalah 30 mg. Kemudian bagaimana cara untuk aturan minumnya ya teman-teman? Aturan minumnya biasanya diminum setelah makan teman-teman. Biasanya karena Ambroxol ini adalah obat keras, jadi biasanya menggunakan resep dari dokter. Nah, yang perlu teman-teman perhatikan jika teman-teman mengkonsumsi Ambroxol ataupun Epexol ataupun mukos tablet, nah ini hati-hati penggunaan pada pasien dengan tukak lambung atau duodenum. Jadi kalau misalnya teman-teman punya penderita asam lambung, yaitu tukak lambungnya
teriritasi atau ada masalah, jadi hati-hati menggunakan produk Ambroxol ini. Kemudian ada juga hati-hati terhadap penyakit diskinesia silia dan kondisi bronkial, kemudian dengan gangguan ginjal juga, gangguan ginjal dan hati. Misalnya teman-teman punya penyakit liver, nah itu penggunaannya harus hati-hati, kalau bisa atas petunjuk dokter ya teman-teman. Kemudian ini Ambroxol ini termasuk dengan kategori C untuk ibu hamil dan menyusui. Nah, kategori C ini maksudnya apa? Kategori C itu obat ini beresiko terhadap janin ataupun ASI, tetapi misalnya dokter melihat bahwa dengan menggunakan obat Ambroxol ini penyembuhannya melebihi dari resiko, biasanya dokter akan memberikan obat Ambroxol ini kepada ibu hamil ataupun menyusui. Tetapi jika resikonya lebih besar daripada khasiatnya, kemungkinan tidak akan diberikan oleh dokter. Kemudian efek sampingnya teman-teman, jika teman-teman terus-terusan mengkonsumsi obat Ambroxol ini ataupun Epexol ataupun Mucos, yaitu ini masing-masing individu ya teman-teman, nggak semuanya pasien yang menggunakan Ambroxol ini bermasalah pada efek samping. Ada juga yang tidak terpengaruh pada efek samping atau tidak mengalami gejala efek sampingnya. Tetapi di sini saya akan membahas untuk pasien-pasien yang jika mengkonsumsi Ambroxol ini mengalami efek samping dari obat ini, yaitu misalnya jika dikonsumsi dalam jangka waktu yang panjang, pasien tersebut akan mengalami mual, kemudian muntah, diare, kemudian dispepsia, mulut dan tenggorokan terasa kering, kemudian sakit perut, mulas, hipoestesia oral dan faring, dan diskeusia. Ada juga beberapa pasien yang mengalami efek samping obat Ambroxol ini, tetapi itu jarang terjadi. Misalnya yang berpotensi fatal yaitu anafilaksis atau misalnya shock anafilaksis, kemudian angiodema, ruam, urtikaria, dan pruritus. Nah, untuk obat Ambroxol ini teman-teman di sediaan yang ada di apotik itu ada 3 macam ya teman-teman. Misalnya ada Ambroxol yang tablet khusus untuk orang dewasa, kemudian ada juga Ambroxol sirup untuk anak-anak, dan Ambroxol drop. Ambroxol drop ini biasanya digunakan untuk bayi ya teman-teman. Nah, jadi untuk teman-teman yang mempunyai masalah misalnya banyak dahaknya atau lendirnya, nah bisa menggunakan obat Ambroxol ini tergantung dari kebutuhan teman-teman. Misalnya jika bayi menggunakan drop, kemudian jika anak-anak bisa menggunakan sirup, dan jika orang dewasa bisa menggunakan yang tablet. Kemudian cara penggunaannya, Ambroxol ini bisa diberikan sehari 2 kali ataupun sehari 3 kali. Mungkin itu saja teman-teman yang bisa saya edukasikan kali ini. Semoga bermanfaat buat teman-teman. Jangan lupa like, share, subscribe, dan nyalakan notifikasinya untuk mendapatkan edukasi-edukasi lainnya. Terima kasih.